Kolkata Jishu, Living with Poetry in this Society, and International Poetry Magazine, Pandemic Time Electronic Video Magazine, 7th October 2020, Part 14. President Sujit Sarkar, Editor Satkorni Ghosh, Sub-Editor and Video Editing Shoykot Naik, Voice Over Suchandrima Sengupta. Content: Foreign Poetry. Poet Le Huy Mao, Vietnam. Poet Hoda Hussain, Egypt. Translator and Poetry Reading, Poet Biplab Maji. Poetry Reading, Poet Aryan Kalko, Albania. Poet Katrina Gogova, Macedonia. Bengali Poetry, Poet Jahid Mustafa, Bangladesh. Poet Mousumi Pulen, America. Poet Biplab Gangopadhyay. Poet Shantanu Pradhan. Poet Fotik Choudhury. Poet Julie Lahiri. English Poetry. Translation from Bengali Poetry, Poet Dinesh Das. Poet Krishna Dhar. Translator and Poetry Reading, Poet Sujit Sarkar. English translation, reading from own Bengali poetry, Poet Adip Ghosh. Poet Sudipto Maji. Poets of different languages in India. Poetry reading, Poet Sridharan Parakore, Kerala. Namaskar, Biplab Maji, India. Today I am reading poems of Le Huy Mao from Vietnam and poem of Hoda Hussain from Egypt. I am reading for the pages of Kolkata Jishu, an international bilingual magazine from Kolkata. Le Huy Mao জন্ম 5ই সেপ্টেম্বর 1949 নগেআন প্রদেশের থানচুং জেলার থান তিয়েন ওয়ার্ডে। বর্তমানে থাকেন বাড়িয়া ভুং তাও প্রদেশের ভুং তাই শহরে। ভিয়েতনাম লেখক সংঘের সদস্য, বাড়িয়া থুং তাই প্রদেশের লেখক ও শিল্পী সংঘের সভাপতি। প্রকাশিত কবিতা বই অমাবস্যার রাত, বালিকারা ও শীত, পদচিহ্ন, ধন্যবাদ, গুঁড়ি গুঁড়ি বৃষ্টি, পবিত্র ঘাস, 4 ফোঁটা জল, উদ্বিগ্ন সময় ইত্যাদি। গল্প সংকলন মানুষের মূল্য। তার সঙ্গে আমার প্রথমে কলকাতায় একটি বিশ্ব কবিতা উৎসবে এবং পরে এশীয় প্রশান্ত মহাসাগরীয় কবিতা উৎসবে পরিচয় হয়। Now I am reading his poem Reflexive Verb, আত্মবাচক ক্রিয়া। 48টা টিভি চ্যানেলও পূর্ণ করতে পারে না সীমাহীন রাত। একজন মানুষ ওখানে বসে আত্মবাচক ক্রিয়ায় নিজেও নিজেকে মেলাতে ব্যস্ত। আঙুলের ফাঁকে গলে যাচ্ছে বিবর্ণ সময়। জীবনের 6টা মুখ, লাল অথবা নীল, ঘুরে চলেছে অন্তহীন। কোনো কিছুকে 1 দিয়ে ভাগ করলে একই থাকে, তবে কেন ভালোবাসাকে 1 দিয়ে ভাগ করলে কিছুই থাকে না? টিভির 48টা চ্যানেলও পূর্ণ হয় না সীমাহীন রাত। মানুষটি ওখানে বসে আত্মবাচক ক্রিয়ায় নিজেকে মেলাতে ব্যস্ত। জীবনের 6টা মুখের মধ্যে মাথা লেজ অন্তহীন ঘুরে যাচ্ছে। Now I am reading
a poem from Huda Hussein. She is a poet from Egypt. I am reading part of her poem, First Step, Crossing the Water Thames. হুদা হোসেন মিশরের কবি, চিত্রকর, গল্প লেখক ও উপন্যাসিক। শান্তি আন্দোলনে জড়িত, পোয়েতাস দেল মুন্দো কবিতা আন্দোলনে জড়িত, ফ্রান্সের আন্তর্জাতিক কবিতা কেন্দ্রের সদস্য। পৃথিবীর নানা দেশে ঘুরে বেড়ান। ভারতেও তার চিত্রকলা প্রদর্শনী হয়েছে। ভারতের তামিলনাড়ুর একটি শিশু কেন্দ্রিক এনজিওর সঙ্গে যুক্ত। প্রকাশিত কবিতা বই তাই হোক, কোনো এক সময়, আমরা বোকারা, গোলাপের মুখোশ ও ম্যাপ অব দ্য সেলফ। তার সঙ্গে আমার পরিচয় 2008-এ আম্বালা ক্যান্টনমেন্টে অনুষ্ঠিত ইন্ডিয়া ইন্টারকন্টিনেন্টাল কবিতা উৎসবে। আমাকে তার একটি ছবি উপহার দেন, অন্য একটি ছবি আফ্রিকা গল্প সংকলনে প্রকাশের অনুমতি দেন। Now I am reading from her First Step, Crossing the Water Thames. প্রথম পদক্ষেপ, জলের টানেল অতিক্রম করা। বৃত্ত থেকে বৃত্তে চাকতির খাঁজ কাটা শিরায় শিরায় শব্দ খুঁজছি। বৃত্ত খুঁজছি আঙুলের সারফেসের খাঁজ কাটা শিরায় শিরায়। আমার আঙুল আর চাকতির সারফেসের মধ্যে সম্পর্ক খুঁজছি। লাইন যখন উজ্জ্বল হয়ে ওঠে, শব্দ কি হয়ে ওঠে তীক্ষ্ণ ধার। ধুলো জমলে কর্কশ খসখসে হয়ে ওঠে। গোলাকৃতি লাইন স্পর্শ করে সূচিমুখ খোঁজে চাকতির ঘূর্ণায়নে অভিমুখে। শূন্যতার সম্ভাবনা ঘনীভূত হয় সূচিমুখের বিন্দু আর লাইনের বাঁকে। গোলাকার শূন্যতা স্পর্শ করতে খুঁজি মধ্যবর্তী স্থান। শব্দের সঙ্গে বৃত্ত ঘোরে, নিঃশ্বাস, ভাবনা, চিন্তা আর আবক্র পথ ধরে চলে। সময়ে নিজেকে বিচ্ছিন্ন করে শঙ্খ বৃত্তাকারে ওপরে ও নিচে, আর আমি খুঁজে পাই নিজেকে সেখানে। প্রত্যেকবারই মনে পড়ে নিজের মুখ আমি দেখি। সূর্য চাকতি ঘুরেই চলেছে, কেউ তার জন্য গান গায় না। ধন্যবাদ। Hello, I am Arian Calcio from Albania. Thank you very much for your invitation. I am reading on Poetry Magazine, Calcatar Yishu, India. Thank you very much from Albania. Nga një tak tek tjetra. Ai rip tokën mbi të cilin hodha apat e fundit në tokën anëtare, por të hipur lart në anijen shatull, po largoi gjithnjë më shumë. Dhe mjegulltasi po zhdukej në det. Valet e bardha shkumbonin si të zemëruara me ndarjen. Kush është ai njeri që nuk dert lot, kur diçka të dashur e humbet? Dikur edhe Uliksi i mori rrugët e gjata të dëshpërimit në përdete. Lundroi në çdo dhe. Asnjëherë se harroi vendin që i bori kokën, atë dheun e lashtë që e shpalli mbret. I taka ime duke e qetë, por në shpirt e tronditur prej lamtumirave të shpeshta plodert. Jo, mos më pyesni sa i taka unë kam në zemër. Nuk e di, kur nuk i kam numëruar. Çdo vend që më pret është një tak, por dhe të tjerat që ende si kam vizituar. Memoria zgjen paqe, kujtimet si Sizifi janë në lëvizje. Në lëvizje të përjetshme, dhe sa po e tashmi e zëvendin e vetë në fund të reshtit, kokën e kthem pas si e ndjekur nga hijet.
Deti kalter mi dis du brigele në zgjon nga ëndra dhe më flet. Mos e kthe kokën prapa me pendim. Aty përsëri djepin që të rriti do ta kesh. Tani shko drejt përpara se një tjetri tak ty po të pret. Thank you very much. Hello everyone, my name is Katerina Gogova, I'm from Macedonia and I'm here today to read for you some poetry for the Kolkatar Issue magazine from India. So I'm going to read my poems first in Macedonian and then the English translation. Elegija. Ки си ги види очите, трепките, линиите на брчките. Пред да дојде времето, ќе биде само жива вода во вените. Ќе има некоја недовршена приказна, а нема да го знае ни почетокот. Ќе блескаат сликите кои не ги врамивме, на нив си ти и внуката, заробена во твоето трошно тело, бабо. Си ги прелева собствените несреки во твоето минато, чимиш уште не дошол часот да се случат. Elegy. She would first see her eyes, the facet of wrinkles, before minutes rushed past, an echo of youth screams from beneath, an unfinished story of which she doesn't know the opening. Unframed photos of a niece mirrored in your withered body, embodied in your feeble limbs, concealing her tragedies in your past, as if time wasn't right for them to happen. Диши длабоко и после целовечерна принудна несоница, чекање денот да се измолкне од индиго синиот превес на ноќта. Изгревањето носи нова убавина на хоризонтот. Жив си. Толку многу нешта може да се случат, а ова е само почеток. Диши длабоко. And wind. An endless, fierce restlessness, a long wait for the day to slip away from under the turquoise veil of the darkness. Now daylight brings new grace on the horizon. You are here, at commencement only. So on wind. Страв. И одеднаш сјај, одеднаш зрак. Трн по трн мрак. Коса без боја. Ногти тешки во ноќ без звук. И мојата сенка без пол. Над неа пат, без бол. Гасне небото. Fear. And suddenly shine, suddenly light. Torn by torn dark. Colorless hair, heavy nails in soundless night. And my shadow without a sex. Above all, fall, pain-free. The sky is shutting down. So that was all. Thank you for listening, and I hope you liked it. The Macedonian language as well, and the English versions of my poem. All the best. আমি বাংলাদেশের কবি জাহিদ মুস্তাফা পাঠ করছি কিরকমভাবে বেঁচে আছি। আর এই কবিতাটি আমি পাঠ করছি কলকাতার যিশু পত্রিকার জন্য। হৃদয় আমাকে ছেড়ে যেতে যেতে কি জানি কি ভেবে থমকে গিয়েছে বলে, হাসপাতালের দাতাল ছোবলে ব্যথায় ক্লিষ্ট বিছানা হয়েছে সঙ্গী। ভূত ভবিষ্যৎ হীনতা দীনতা নিয়ে আমিও কেমন হতভম্বের মতো আলগোছে শুয়ে আছি। আমাকে বাঁচাতে স্ত্রীর আকুলতা উপচে পড়ছে চোখে মুখে দৌড় ঝাঁপে, দিন রাত প্রাণপাত করে করে নিজেই কখন জ্বরে জ্বরে জেরবার। বাড়িতে আমার ছোট ছেলেটারও জ্বর, আমার শিয়রে বসেছিল রাতভর। বড়টা অফিস সামলে দৌড়ে ছুটে আসে ফুট ফরমাসে নানা কাজে। মেয়ে আমাদের নিতান্ত ছোট,
তবু কি এক জীবন কাঠিতে বলিয়ান হয়ে সামলে চলেছে সংসার খুঁটিনাটি অদম্য কচি হাতে। প্রিয় স্বজনেরা খাবার পাঠায় বলে জুটছে দুমুঠো অন্য সবার পাতে। দেশ বিদেশের বন্ধু স্বজন নিয়ম করে নিচ্ছে খবর, কখন কি যে ঘটে আমি কৃতজ্ঞ বটে। কোভিডের ভয়ে কাছে কেউ নেই, যারা কাছাকাছি ককদম দূরে আছে, রোগশয্যায় শুয়ে বলি ভাই চিন্তা করো না, এখনো তো দম আছে। আমি যুক্তরাষ্ট্র থেকে মৌসুমী পুলেন। আমার শেকড় বাংলাদেশে। কলকাতার যিশু আন্তর্জাতিক দ্বিভাষিক পত্রিকার আমন্ত্রণে কবিতা পাঠ করছি। আমার কবিতার নাম মনস্তাপ। একাধিক পেয়ালা বিষ পান করে অজান্তেই হয়ে উঠেছি এক ধরনের নীলকণ্ঠ পাখি। ডানায় সাইক্লোন নিয়ে উড়ে যায় নিরুত্তর ক্যানভাসের ভেতর। আমি চন্দ্র উপন্যাস ভাবতে ভাবতে ঘুমিয়ে পড়ি তন্দ্রার বাইসাইকেলে। গল্পগুলোর শেষ লাইন মনের বেলাভূমে আঁচড় কেটে কখনো হয় চেয়ে, অথবা হিটলারের চুরুট। ভালোবাসা নিঃশব্দে হাঁটে শূন্য কার্নিভালের দিকে। গাড়ির চাকা হাজার মাইলেজ বুকে জমিয়ে বিকল হয়ে ভুলে যায় সেও একদিন সক্রিয় ছিল। এত শব্দের সাঁতার আস্তিনে রেখে মুঠো মুঠো জ্যোৎস্না সেলাই করি শিফন শাড়ির জমিনে। Poetry name is modification. By drinking multiple cups of poison, unknowingly I have become a kind of blue-throated bird, taken the cyclone in wing, then fly into the silenced canvas. I just fall asleep on the snow's bicycle, thinking of the noble moon. The last line of those stories scratching my mind sore. Then sometimes I become Jay or the cigar of Hitler. Love silently walks towards the blank carnival. The wheel keeps saving thousand smile in its chest. When it become crippled, it just forget that one day he was also active. So much sounds of swimming to put in the pocket, then sewing handful moonlight in the land of the chiffon shari. কলকাতার যিশু পত্রিকার আন্তরিক আমন্ত্রণে আমি বিপ্লব গঙ্গোপাধ্যায় দুটি কবিতা পাঠ করব। প্রথম কবিতা হচ্ছে যেভাবে উড়ে যাচ্ছে ডায়েরির পাতা। গাছ কি যন্ত্রণা লেখে? ঝরা পাতা জানে সেই দীর্ঘশ্বাস কিভাবে গোপন চিঠির মতো হলুদ হয়েছে। ক্লোরোফিলে চাকুরে জীবন, ভাতের ঠিকানা খুঁজতে নেমেছে শিকড়। সূর্যের আলো মেখে রান্না করে খাদ্যের হিসেব। দিনলিপি কখন যে দিনলিপি হয়ে গেছে নিজেই জানে না। এভাবে জীবন লেখা উড়ে যাওয়া পাতায় পাতায়। দ্বিতীয় কবিতা রাত জাগা পথ। একটি বিন্দু থেকে আরেকটি বিন্দু ২-৩ হাজার মাইল, কিংবা তার চেয়েও আরও দীর্ঘ দূরতিক্রম্য এক পথ। আমরা দুজনে ঠিক এভাবেই এক একটি বিন্দু ধরে আছি, স্থির হয়ে ঝুলে আছি দুই প্রান্তে। উতলা চোখের পাশে কোনো দৃশ্য নেই,
মাথা তুলে কোথায় তাকাবে? ওই কারা বাড়ি ফিরছে পায়ে পায়ে হেঁটে, ভাঙা সাইকেলের শব্দে সরে যাচ্ছে রাত জাগা পথ। রোদের নিখাদ আঁচে ঝলসে গেছে খিদের লালসা, দুঃখী মুখ উপবাসী নিরন্ন আলোয়। এখানেও অস্থিরতা আসে অপেক্ষার নিস্তব্ধ প্রতীকে। আমরা আজ কেউ কারো নই, কেবল বিন্দু হয়ে সমস্ত সংসার থেকে সরে আছি হৃদয় হারানো এক সন্ন্যাস অসুখে। নমস্কার। কবি সাতকর্ণী ঘোষ সম্পাদিত কলকাতার যিশু পেজ থেকে আমার দুটি কবিতা পাঠ করে শোনাচ্ছি। প্রথম কবিতা শ্রাবণ। আমি তোর শ্রাবণ মদের গ্যালাসে ঢালি, ক্ষুদ্রান্ত ভিজে যায়, বৃহদন্ত্র ভিজে যায়, তাই বলে মন কি ভেজে কখনো কারুর? আমি তোর শ্রাবণ মদের গ্যালাসে ঢালি, ড্যান্স, ডিজে, ক্রুজ পার্টি, সমুদ্র উথাল পাথাল, তবে কাদের এই সাংস্কৃতিক স্বাধীনতা? পাতার আড়াল থেকে ফুটে ওঠে গৃহহীন আলো পরিবার। কিভাবে শ্রাবণ ভেজে মদের গ্যালাসে? মিলেনিয়াম পার্কের ফুটপাত ঘেঁষে এক রোখা ভিখিরি বালক এই বিধ্বস্ত রাতে আঁকে অন্য মনস্কের আত্মপ্রতিকৃত। শ্মশান প্রহরী গাছ কখনো কি ভুলতে পেরেছে ভস্যের নীরবতা? তবে ওরা কারা? আত্মজ্ঞানহীন কোন কর্মের উন্মাদনায় মদের গেলাসে শোক ডুবিয়ে বিক্রি হলো আজ? শব্দহীন এক কোণে একা একা তীব্র পিপাসা বাড়ে, মদের গ্যালাসে ঢেলে দিই অপার শ্রাবণ। ইচ্ছে হলে আকাশটাকেও। কোথায় থাকিস তুই? পরস্পর মেতে ওঠা এই দিনযাপন দেখি তোকে ভাসাতে পারে কিনা। শেষ কবিতা নিভৃত দলি। বৃষ্টির পাতারা একদিন ঝরে যাবে জেনে, তাদের ছায়ার নিভৃত নিচে লুকিয়ে রেখেছিলাম আগুন। তোমার লাজুক চোখে সেদিন উড়েছিল প্রজাপতি, সেই প্রজাপতির সমগ্র সত্তায় ডুবেছিল অবচেতনের প্রহর। জোনাকীর্ণ অন্ধকারে লুণ্ঠিত হওয়ার দোষ আনুগত্য করেছে ক্লিন্ন সময়ের তক্ষ। মূল্য নেই বলে তামাটে পাঁজরে আঘাত করো, অতিশয় কৃপালোভী সেই আঘাত ঔদার্যের সরল। ঝরা পাতার থর থর নিভৃত দলিল, তা শুধু আমি জানি কর্কশ কঙ্কালের উন্মাদনায় কতখানি নগ্ন। আমি তোমার বৃষ্টি ভেজা প্রথম কুমার, আমি তোমার তেপান্তরে নস্টালজিয়ার সুতো। যদি কোনোদিন তোমার মন বৃক্ষ হয়, অগ্নিশুদ্ধ হয়ে আলোক বর্ষ যাপন হবে দ্বিধাহীন। নমস্কার, আপনারা সবাই ভালো থাকুন। নমস্কার। কবি সম্পাদক সাতকর্ণী ঘোষের আমন্ত্রণে কলকাতার যিশু পাতা থেকে আমি দুটি কবিতা পড়ছি। আমি ফটিক চৌধুরী। কবিতার নাম নিশানা। আমাদের অক্ষমতার কথাই জানো, তারই সুযোগ নিচ্ছ সুযোগ। বাতাসে ভেসে আসছে বারুদের গন্ধ, আমরা কিন্তু দধিচির মতো হাড় দিয়ে বানাবো বজ্র। আমরা জেনে গেছি তোমাদের চাতুর্য, ছল চাতুরি দিয়ে কতদিন বোকা বানাবে। এর জন্য একদিন ঠিক মাসুল দিতে হবে। খড়কুটো মনে করে বাদ দিতে চাও? তোমরা যতই নকল যুদ্ধবাজ সাজো, আমরা একদিন বাজ পাখির মতো ছোঁ মেরে নিজের নিশানা ঠিক করে নেব। আমার দ্বিতীয় কবিতা অকাল বসন্ত। কত কিছু লেখার ছিল, অথচ এখন
অনভ্যাসের ফোঁটা লাগলে কপাল চড়চড় করে। সেই অনভ্যাসকে অভ্যাসে বদলে ফেলে নীল লিটমাস পেপার কখন যে লাল হয়ে যায়। জ্যোৎস্না ফোটে রাতে, লক্ষ্মী পেঁচারা কোটরে লুকোয়। আমি রাত পাখির মতো জেগে জেগে লেখার কথা ভাবি। কখন ফেলে এসেছি কলেজ জীবন, ঘটনাক্রমে সাজানো আছে সামাজিক অবস্থান। অবসর নিয়ে এখন বসে থাকি ব্যালকনিময়। অকাল বসন্তে তবু কোকিল ডেকে যায়। বার্ধক্য কি সমাগত? এখন কবিতা পড়ি না, ডাক্তারের প্রেসক্রিপশন পড়ি। তার দুর্বোধ্য হাতের লেখা দেখে মনে হয় তারা কি ভুল করে প্রেসক্রিপশন নয় কবিতা লিখেছে। নমস্কার। নমস্কার, আমি জুলি লাহিড়ী, কলকাতার যিশুর পাতা থেকে কবি সাতকর্ণী ঘোষের আমন্ত্রণে আমি দুটি কবিতা পাঠ করছি। আমার প্রথম নিবেদন দৃষ্টি। আলোর মতো সামনে এলে চমকে গেলাম আমি। যত্নে রাখা বিরহ আমার আজও অনেক দামি। নিজের কাছে নিজেই আজ মেনে নিলাম হার। পূরণ হবে স্বপ্ন আমার, রাখবো না মুখ ভার। পুরনো স্মৃতি মনের কোণে যত্নে ছিল তোলা। প্রথম দেখা, প্রথম ছোঁয়া যায় কখনো ভোলা? সামনে এলে ফিরে পেলাম হারিয়ে যাওয়া দৃষ্টি। ভিজতে থাকি দুজন মিলে, ঝড়ে খুশির বৃষ্টি। আমার দ্বিতীয় নিবেদন মিলেমিশে। আমি যখন শান্ত থাকি, শান্ত কি আর থাকি? সবার চোখে চুপি চুপি দিয়ে যাই যে ফাঁকি। উথাল পাতাল নোনা জলে আধার সীমাহীন। ভাঙা গড়ার কাজের মাঝে কাটেই সারাদিন। হাওয়ায় হাওয়ায় কলধ্বনি, আছড়ে পড়ে ঢেউ। বালি বোঝে আমার ভাষা, আর বোঝে না কেউ। আসমানি রং ঢালে গায়ে, বন্ধু আমার প্রিয়। থাকবো আমরা মিলেমিশে, এক ও অদ্বিতীয়। নমস্কার। I am Sujit Sarkar, reading out two Bengali poems translated into English from the pages of Kolkata Jishu, an international poetry magazine. The poets are Dinesh Das and Krishna Dhar. The translation has been done by me. If I Lose You, the poem of Dinesh Das. The moon turned upside down twice, its round bowl of milk on you. The sea emptied all its foam on your soft body. The starry night gave two bright stars to your eyes. The china rose of sunrise is on your leaves. And am I the long shadow of your body? If I lose you, I will lose the sea, the sky, the wind, and myself too. To bring smile to a child's face, the poem of Krishna Dhar. To bring smile to a child's face, I can give him my most favorite book. Absorption in reading and writing is very important to me, but I can ignore all my serious work. For the naked child who is crying alone in the hope of his mother's return to the house, and who, while playing, has fallen asleep in the dust ultimately. The flower garden is very dear to me. I myself have planted its every seedling, watered and manured them. But to bring smile to a child's face, I can give him all the fragrance of my flower garden. I can wait for an infinite period to protect a child who is trying to climb stairs staggeringly and falling down
again and again. To bring smile to a child's face, I can give him the pen with which I write poems, in an expectation that one day he may write a new living poem. নমস্কার, কলকাতা যিশু পেজ থেকে পড়ছি। অদীপ ঘোষ। আমার প্রথম কবিতা দ্য স্পাইনলেস। The vowel slips into water. It swims to the hilt to be ashore. Yet a strong drift deters, while the edgy consonants fridge on the bank, only to exchange looks and frailty. Facing up, a water animal fills the state, and feeling itself a vowel, comes up crippled consonants follow such mistake, to fall on each other in a hurry in the plain. A city of faulty limbs is thus born, where not a single vowel exists anymore. দ্বিতীয় কবিতাটি ইন দ্য বার্থডে। It's a birthday of the earth. All nations are in a festive mood. The beheaded will march in the evening. Voiceless darkness will form their placards. The show of the decapitated will head towards a heap of countless dead lying. On the day, each year, they search their heads. Unable to find, they fight for other seats. The lucky ones who find their very own never ever return to the procession. Thank you. These two poems are translated by my brother-like story writer, novelist Amit Mukhopadhyay. Thanks to Satkorni Ghosh. Thanks to Kolkata Jishu page. Thank you. Hello, I am Sudipto Maji. I am reading two self-composed Bengali poems translated in English at the Facebook page of Kolkata Jishu. These two poems are translated to English by eminent poet and professor Sujit Sarkar. Name of my first poem is Dream Journey. Chain at feet, but rucksack in dream. No need of travel agency, travel magazine, or traveler. We only desire to fly in tune, like holy religious words, to roam about this watercolor earth. Our only requirement is one, hue and song, who will attach wings justly to our two shoulders. Name of my another poem is Rucksack. Peaks of the far-off mountain, indistinct, clouded trees, coniferous, far rattan spruce, crowd of many unknown shrubs, to which an urban imaginative thrill-loving mind longs for a trip. In the mind of an intelligent student, the exciting geography book, the unbearable sound of trekking. Then the English version is given here. Forgotten Lullaby.
It is forgotten lullaby. Are we seeking the ways of escape when our heads are with thousands of flames? Are we seeking the ways of escape when our heads are with thousands of flames? The huge cave distant may come to swallow us with an alluring sweetness it has always. The huge cave distant may come to swallow us with an alluring sweetness it has always. Thorns are scattered on the ways, glass pieces also seen on making the way difficult to walk. Thorns are scattered on the ways, glass pieces also seen on making the way difficult to walk. Lamps are seen extinguished by hunger, and darkness is opening its eyes everywhere. Lamps are seen extinguished by hunger, and darkness is opening its eyes everywhere. The birds, tired and are with opened lips, see no direction to fly away, but are lying down. The birds, tired and are with opened lips, see no direction to fly away, but are lying down. The rivers find it difficult to provide tears to their dear sands waiting in their paths. The rivers find it difficult to provide tears to their dear sands waiting in their paths. When lullaby is finding time for a sleep after hard work, what is my duty other than waking it up? When lullaby is finding time for a sleep after hard work, what is my duty other than waking it up? Thank you very much.